Ассаламу Ӏалайкум. Вайгахь шиъ проект ю на данный момент чувоьлла ахча даккха йиш йолуш любойчун. Первый проект хӀара номерш йохкар ду, агентство связи чохь регистраци еш йолу ссылка ю шуна. Регистраци муха ян еза, ахча вывести муха до, сим-карта активировать муха до, пустышкаш бесплатно заказать муха йо, инструкцеш йолуш ю шуна оцу группи чохь. Оцу группи ссылка в описании под видео ю шуна. ХӀара шуна хьагуш йолу, экран тӀе хьагуш йолу любой номер шайн луъучохь подобрать деш, 60 рублей эцало шуьга, йо нахана дӀайохкало шуьга номерш шайн тӀе ахча доккхуш. Первый проект, иштта номерш юхкуш ахча доккхуш вариант ю. Иза цхьаволчунна хууш хила мега, ца хууш хила мега. Короче, регистраци йо аша шайн по жизни, оцу номер йохка вариант шайн, любой момент караеанчу хенахь номер йохкан ахча доккхуш. ОгӀа 150 йихкина ю шуна номерш по сегодняшний день уьш юхкуш а, болх беш а ду шуна. Второй проект хӀара ю. ХӀокху проекти чохь по 3 рубля аккаунташ оьцу, короче, номерш оьцу по 3 рубля виртуальный. Царна тӀехь WhatsApp аккаунташ создавать деш, уьш в аренду дӀало. Кху чохь болх бина, ахча вывести дина, ша беш нах бу шуна кху чохь, нохчий бу шуна кху чохь, нохчашца болх беш ву дукха хан ю со, гӀаскхашца болх ца бо ас. Цуьнгахь разный проекташ хуьлу иштта интернет чу ахча даккхалуш, чу ахча делла а ца дезаш, цхьа лохотронаш йоцуш, хьарам доцуш, иштта реально болх бина къа а хьаьгна даккхалуш, дийнахь 150, 500 даккхалуш йолу проекташ ю, уьш лелайо ас даиман. Короче, хӀокхахь цхьаммо боху шуна, ша цхьа ши номер эцнера по 3 рубля. Короче, и шиъ чу кхоьссича ша 251 тӀеделира шена боху цо. Короче, реально нах бу шуна уьш. Иштта группи чохь инструкцеш ю шуна, шу чу ма доьллан, закреплённое сообщение и тӀехь. Кху чохь инструкцеш тӀе кхочуш полностью, ша дерг муха дан деза, регистраци муха йо, аккаунташ муха оьцу, уьш добавить муха йо, ша долу вопросашна ответаш ду шуна цу чохь. ХӀокху группи чохь а ду шуна иштта изи вопросаш. Чу ма доьлланехь, ссылка для регистрации, закреплённое сообщение, и тӀе ма таӀийнехь, кхуза чу кхочуш, тӀаккха кхузахь инструкцеш ю шуна. Шайна ца хууш, ца кхеташ долу хӀума хьахӀоттар ду аша, группи чохь верг, ша верг нохчи ву шуна, уже бывало ша верг хаа хууш, короче, хуучо ответить деш. Хьа олуш, олуш поддержка еш, иштта чохь ахчанаш дохуш, ахча долу дукха хан ю тхо. WhatsApp аккаунташ давать деш йолу проект ю, и санна йолу проекти чохь гӀаскхаш чохь болуш группа ю шуна. Реально ахчанаш дохуш, дийнахь 150, 250 ахчанаш дохуш, Ӏаш гӀаскхаш бу шуна кху чохь. Йо, ош церан выплата ю шуна. Чу волуш ахь карайи шуна. Короче, хӀокху чохь хӀотта аша шайн лаахь. О, эпаш буьйцу ца буьйцу олий. Ну, иштта проект ю-кх шуна. Первый хӀокху чохь цхьа регистраци еш, дӀадуьйло шу хӀокху группи чу а довлий. Закреплённое сообщение тӀе таӀий, регистраци йой. Номер йохка йиш йолуш вариант дӀанисйо аша шайн цхьа первый. ТӀаккха уже вукху группи чу а довлий, шайн потихоньку номер йохка юхкуш тӀе эца караваллий. Дальше Ӏа ца Ӏа просто аккаунт создавать деш, на сайт добавить деш, ахча доккхуш вариант кху чохь ю шуна. Иштта на данный момент дӀагӀуш шиъ группа ю, шиъ проект ю разный. Шен желающий верг, короче, регистраци яй, шайн ахча даккха даьлла, аьтто бойла, ца кхеташ хӀума хилахь хьахатта, со хӀокху группанаш чохь ву шуна, хӀокху канал дерг а ву шуна, шу пригласить динарг а ву шуна. Даьлла аьтто бойла массеран.